Other a yellow. Pretty birds. Come here. No, nag-make na sad mo og babies. Mga nestling. Where is your nestling? B1 and B3. Where are they? Ang yellow nga bird, daradadi. Mana iyahang anak. Kanang green, yellow, Duka-yellow, manay anak ni Tinker og ni B2. Beside yellow, B2 na. Mother and daughter. Son and father. Sarap lang. Where's your nestling? Imo na sang gihide. Bulaga. This is B1 and B3. Ilang unang anak. Kana ang other kay nadra sa sud. This is Tinker. That is Tinker. And iyang unang anak last month man tingali. Kana ikaduha na niyang anak with that other yellow and with her mother B2. Hi Twinkler. Wala naman kay tingog Twinkler na amang naka. Sa babaw kay si Rasta. Si Rock. Okay, abs one.